Sakantikon Hello TV channel-o rimchaksotaia, da·al salde Mongolbar sal ong·a. Tarikde 27 December, 2022 tarik ong·a. Ia tamni bakon na·simangna anga minggittam a·mang koborrangko ra·baha. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko niangna. Skanggipa koborara ong·aha ian Uttar Pradesh-o pande saksa video tarina inenba current post-o gadoa dakenba current salamatgipani gimin knangna. Uttar Pradesh-o ia pande saksara maiba dakgipa video-ko tarina inenba ua railway station sambao je current post ge·sa dongachim, uano gadoaha. Gadoani ja·manode uara bilongen current salaman·aha. Current salaman·e ua ga·akonaha. Ga·akonani ja·mano beben ua current salaman·ani ja·manoba ua sikujachim. Uandake uni be·en bimangoni wal·kurang ong·katpilengachim. Daka obostako nikon manderang uan railway station-o donggiparang rikbae nienba uni indaka obosta ong·ako nikenba police-rangna koborko on·ataha. Police-rang re·bae uko hospital-chi ra·angaha inenba koborrang poraiataha. Uandake ong·engon dakgipa a·selrang ong·engon manderang simsakna gita nanga. Mainanoba nangai nangja dakgiparangko beben ia sal somairango mingsingna inenba manderang reels-rangko, video-rangko taribea, uandake kan·dikgipa videos-rangko dingtang dingtang dake stunt ka·erang rona gita, a·gilsakna mesokna gita dakbea danger ong·gipa stunt-rangko. Uandake simsake ka·genchim ong·ode, simsake videos-rangko tarigenchim ong·ode, nambegen inenba mikrakatcholatna gita namnikenga. Uandake minggipin koborko knangskana. Bilsi 10-ni bi·sa mobile kal·na on·jana an·tangko so·ote sigipani gimin knangna. Uttar Pradesh-on iaba obosta ong·gipa ong·a, uandake Lucknow-o bilsi 10-ni me·asa bi·sa ma·gipani phone-o ua an·tangni namnikbegipa online mobile game-ko kal·engachim. Kal·engmiting somoio uni ma·gipa uni mobile-ko ra·sekaha, ra·sekenba kal·na gita on·jaha. Unora ua me·asa bi·sara an·tangni room-o napenba an·tangko so·ote siangaha inenba koborrango poraiataha. Ia sel ong·ara mejal salni bako ong·angaha. Dake koborrango poraiatani gitade ua me·asa bi·sara jen somoionin ua ma·gipani mobile-o game kal·na gita a·bachengahachim, online game-rangko, uanonin ua skulchiba re·jahachim. Dake ong·engon jegita changna uko mol·molgenchim ong·oba game kal·aniko dontongchina gita champengna gita jotton ka·oba uni ma·gipa pagipa ua bi·sako man·jahachim. Dake ong·engon mejal salni bako uni ma·gipa uni mobile-ko ra·sekaha, ra·sekenba uko game kal·jachina gita aganaha, skulchi re·angna gita aganon. Uara an·tangni room-o napenba an·tangko kae so·otaha inenba koborrang poraiataha. Uandake ong·engon ia sal somairango beben chadambe me·asa bi·sarang, me·chik bi·sarang gimikan mobile kal·tokgiparang ong·a. Dake ong·genchim ong·oba dedrangna simsake mobile-rangko kal·na gita on·genchim ong·ode nambegen. Uamangna personal mobile phone-rangko ra·e on·jagenchim ong·ode namgen aro uamangni bilsiko nienba aro uamangna name dake agane skie on·chengani ja·manosa mobile phone-rangko ra·e on·genchim ong·oba nambegen inenba aganatcholna gita namnikenga. Jagenchim ong·ode ong·kijagipa obostarang ong·na man·aia. Uandake minggipin koborko knangskana, ian Russia aro Ukraine a·song namgnini kobor ong·enga. Da·al sal baksa, da·al salko chanatgenchim ong·ode sal 307-gipa ong·engaha. Ia salni bako Ukraine a·songni drone, Russia a·songni ian airbase ning·achina napangaha, napangenba adita goprettatani obostarangko ong·atangaha inenba poraiataha. Jeon Russia a·songni air defense system-ni gita ua drone-rangko nikenba gosoaha, gosoenba ua drone-rangko nosto ka·ataha inenba parakatjolaha. Bang·a manderangan ia sal somairango Ukraine-o current gri ong·e dongna gita nangenga. Komibioba 9 million-ni manderangde daken current gri ong·e sin·achake dongtokenga inenba parakatenga. Mainanoba Russia a·songni sipairangara dingtangmancha power infrastructure-rangkosa, current supply ka·gipa dakgipa office-rangko, rike infrastructure factory dakgiparangkosa chadraprongengachim missile-rangchi. Uni a·selsa 9 million manderangara current gri ong·e dongna gita nangenga, power gri ong·e dongna gita nangenga inenba parataha. Ukraine a·songni ian Luhansk, Donetsk, Kharkiv, Kherson, Zaporizhzhia-rangko, jerangon manderang bilongen bang·batachim, jekon population bang·batachim dakgipa ua biaprangni dingtang dingtang biaprangko Russia-ni sipairangara target ka·enba missile-rangchi chadrapenga aro uandake shelling ka·anirangko dakenga inenba parataha. Russia a·songni Foreign Minister Sergei Lavrov-ni dingtangmancha Ukraine a·songna ultimatum on·atani gitade indake ong·enga. Russia a·songni proposal-ko Ukraine a·song ra·chakon nambataigenok. Mainanoba, je biaprangkon Ukraine a·songniko Russia a·songrang ra·manahachim, control ka·engachim ua biaprangkode Russia a·songna on·atbo aro ian uamangna nambatgipa ong·gen. Ukraine a·songna namen nambatgipa ong·gen inenba aganaha. Mainanoba ian dake dakanichi uamang ia je Russia a·songni Ukraine a·songko dokol ka·man·achim uarangko ra·pilna jotton ka·anichi uamangni sipairang bang·a manderang siangenga. Uandake civilian manderangba siangenga. Uamang dake dontonggenchim ong·ode ia dakgrikaniba bon·angaigen inenba agananiko dakaha. Dake ong·engon uamang ia ultimatum-ko namnikjagenchim ong·ode, uamang dakgriken dongna sikgenchim ong·ode, uamang dakchina, indiba Russia-ni sipairangsa uamangko watskajawa inenba agananiko dakataha. Ia atamni koborangde iarangsan, na·simang sakantikon nisoanina mitelbea.